Jaa, ainuke asi, ma pean Hillar Kohvi ära rääkima. Kas see Pesendan. nõuaks palju ära rääkimist või? Ma Tahaks, ei ma arvan, hea tea. meelega saunas panna. Ilmselt mitte jaa, sest meie vestlus on seal maal, kuna ma üldse avastasin, et ta on, kust ma teadsin, nagu, noh, ta lapsepõlvest mingi meemina on ju, aga ma ei teadnud, et ta on nagu sotsiaalmeedias ja internet see nii aktiivne. Kuni ta saatis mulle, selle mingi teise või kolmanda tuuri ajal saatis mulle mingi kirja, et ta tahaks mingi intervjuud teha Nelli Teatajale, kus ta ei tööta. Ja siis ma nagu avastasin ta selle. Aga see asi on seal maal, ma lihtsalt siinisin Hillarit. Ma võiks praegu 3 aastat hiljem vastata, et heakene küll tule sauna. Ma arvan, et see on hea, hea, hea variant. Ja ma arvan, et nagu kui sa ei hakka ütlema, et sorry, et ma ei vastanud siis, vaid lähed lihtsalt kohe edasi, siis see pole ja, imelik. Ja, ma ei jäta vahele, tema ei panegi tähele, ta ei mäletata mulle kirjutada. Ja päris karm oleks tegelikult võibolla praegusel viiruse ajal teha sauna saadet selles mõttes. Nagu, või siis just mitte. Ja kõik on samamoodi, noh. Ei, kõik on eraldi saunad. Tahtsin just öelda, kaamerad ja saunad lihtsalt. Kõik on mingi eraldi laval lihtsalt. Kui selles, see on üks mu lemmik tükke Eesti televisiooni kvaliteeti. See on ajast, kui telekas näidati igast asju. Mm-hmm. Ja see oli, mis iganes mingi Eesti lood või mingi selle mingi eelne asi. Ma ei mäleta, mis... Ma tead need asjad noorena, kus sa ei mäleta, mis see oli, aga sul on täpselt meeles. Nii, et ühesõnaga, ja see oli lugu siis Aivar Palumäe on ju, pornokunn. Ja oli siis Aivar Palumäe lugu sellest, kuidas ta siis nagu, kuidas see asi, kuidas Eesti porno nagu. Äkki oligi mingi dokumentaal umbes Eesti porno, kes ja kuhu. Nii. Midagi. Ja siis nad olid tema kodus ja siis oli üks sõike perenaine, noh, mingi Liina kuskilt. Ta oli sõike 40 midagi ja siis nad rääkisid nagu. Ja veitsaga seal juttu, et Liina tahaks hakata pornot tegema ja sõike värki ja siis nad läksid sauna. Ja siis Aivar keppis teda saunas, ta keppis teda duši all. Ma mäletan. Asendi. Ja siis pärast ütles talle, et tead, Liina, sa pole ikka porno materjal. See oli lihtsalt telekas, ilmalt see on see penetratsioon, kõik asjad. Ja kuhu me nüüd oleme jõudnud? Ah, Eesti teleprodutsent ütle mulle, mis juhtus? Kas see on see saate formaat, mida sa tahaksid proovida matkida? On? No 90-ndad oli imeline. Ma tahaksin need asju näha. Noh, kui on rannamaja, kui see niikuini on olemas, miks te enam tsenseerite seda? Ja. Miks nagu te leiate reaalselt... need tüübid, kellel on järgmine päev töö? Nagu... Võta Turek sponsoriks, pange keset seda maja selline koomiline vana ja pumbaga libesti jaam. Ja tüüda, tehke seda saadet. Kui sa arvad, et need inimestel vahet on. Ainult, et te saate neile lihtsalt rohkem maksta selle eest. Nagu. Ja ma ei mõista hea seda. Nagu. Mulle meeldis, et samamoodi... see oli vist Urma, see liivi, see on raudselt olemas kuskil see dokument, vaad see sünnipäevade dokumentaal, ma olen teile üli palju rääkinud sellest. See, kus võeti 3 eri nagu klassi sünnipäevad, mm-hmm. Et Tallinnast üks nagu noh, Viimsi pere, siis üks Mustamäe pere ja siis üks Kopli pere, noh, mitte pere, vaid Kopli tüüp on ju. Ja näidati, kust kohast nad odekolonni saavad ja kuidas nad veenavad tüdrukud odeket jooma ja nagu... Ma ei, mulle meeldib see aus või see tohes asi, see on selle asja point minu arust. Nagu, see on see podcast, mis juhtus, et kus sa lihtsalt leiad mingi tüübi, kes elab põõsas ja küsid, mis juhtus ja siis räägid taga tund aega, mingi teed talle lõunat välja. Ja Mairon, ma ei taha seda asja Pornhubist näha, ma tahan, et see oleks Aivar ja Liina Jõgevamaalt, kellega... TV3-s. See teeb selle nii koolinud. Samamoodi nagu need piffid, vaata praegu, kes hakkasid avastas, et oh, et OnlyFansist saab nagu tissidest eurosid ja sa olid šokeeritud, et inimesed neid jagavad. Nagu vaata selle riigi suurust, lisaks juriidiliselt ma peaksin, nagu kui ma olen selle ostnud, siis Eestiks sa tohid nii jagada, ma peaksin, et sa peaksid tohtima neid edasi müüa ka nagu. Aga jah, mulle lihtsalt türagus ma naerisin seda naiivsust, kus see piff mõttes nagu, et ei, ma lihtsalt müün neid pilte ja keegi ei vaata mind trammis teisiti. Ei, vaata, kui muidu see pidi olema, see vist pidi olema 11 tuttavat, vittu ma ei mäleta, aga see oli hästi väike number. See oli kas 9, 11 või 13, vittu ma ei mäleta, mitu sammu sul on üks kõik, mis inimese maailmani. Noh,
et sinu... mõni ütleb isegi, et four kuus. Steps vist. Kas ei olnud mingisugune neli? Neid ei, neid numbrid on rohkem, aga minu arust reaalne peaks olema kuskil 9 juures. Aga hästi palju tähtsalt saab segi, aga Eestis on see reaalselt 2 või 3, vaata, mitte rohkem. Ilmselt 2 on ju. Et ükskõik, mis Eesti inimest sa otsid, sul on üks tuttav, kes teda juba teab, et rohkem seda sammu vaja ei ole. Ja selles kontekstis kallid tüdrukud, kui sa ei saa teha seda poole kohaga, et ma näitan veits putsi ja saan sellest raha, aga keegi ei näe putsi. See ei käi. See ei ole Schrödingeri putsu. Tibu linnukene maailm ei tööta niimoodi. Kui sa võtad välja, kõik näevad. Sorry, see on nii pask. Kuus on see vastus. Okei, kuus on realist. Kuigi mõrst see oli kunagi see oli... Ma ei tea, aga vahetele, ma ei mäleta. Aga igal juhul, no, Eestis on see, maailmas on 7, Eestis 3. Aga näed, kui äkki on 6, äkki mina olen siis 7, et igal juhul midagi on ju. Jaa, ma olen nõus. Jaa, et see on jää, mõrst see on nii koomiline, kus tiimised võtavad. Ei, no ega keegi, ega konkreetselt homme mu isa töökaaslane ei tee. Jaa, täpselt jää, su isa olen nõus selles mõttes. Arvad, et kuskil ei olnud mingisugust sellest väikest kuubikukes või kontorikes, kus olid need pildid üles panna. Ja see on mingi töömeiliga levitatakse. Ja, et jätkates seda nii-öelda metafoori filmiga, kust ma kõik oma moraalsed väärtused olen võtnud, ehk siis 8 Mile on ju. You can't be halfway crooked. Ja mina võtan oma kõik asjad Pokemonist. You gotta catch them all, vaata selles mõttes. Kõik feministid, kes on pahased, kuulake eilset päikesijänkude osa ja te kuulete, Sander on 100% feminist. Ma olen lihtsalt realist. Ja kui te tahate veenduda, et me oleme feministid, siis külapood episood number 2, naistepäeva eri. Ja saate täpselt aru. Me oleme kõik olnud noored ja uljed. on see kohtu vabandus. Ja... Ma ei ole kunagi olnud pühak. Ma olen lihtsalt väga uljas poiss. Ma lihtsalt nägin võimalust ja ma võtsin seal. Mul on hea meel ka, et me täna räägime sellistel sotsiaalselt tähtsatel ja aktuaalsetel teemadel, mitte ainult loomakepist. Nagu... Me jõuame sinna. Ei, me ei jõua sinna. Need on asjad, mida ei juhtu. Küsiti, kas mul popfiguriine on või? Mul on 2 tükki, mis on mulle kingitud. Ja mul on muidu popfiguriinide meelde. Kes mõtle, mis asja on popfiguriin, siis... Kuule, aga enne kui ma lasen... Siuksed väiksed asjad ja mul lihtsalt meelest, et sa ei saa nagu nii näost enam vähem aru, kes või mis ta on. Oh, kui lahe. Kas siukest enda oma saaks või? Saad, aga siis meil on kõigil... Mitte, et mul egoga probleeme oleks. Aga lihtsalt, see on kõigil suht nagu inimestel on sama nägu. Lihtsalt veits. Sa just ütlesid, et sul on ainult 1. Ja ma ütlesin 2. Ütlesin 2 tükki. Ei, ma ei mängi Pokemon Go'd. Ma ei ole 3. Karl, jah, ma mängin. Aga enne kui te ma lasen sul järgmise põneva teemaga edasi minna, me hakkame kohe jõudma 400 vaatamiseni, nii et tubli sõpradele saatmine, aga mitte päris see, aga kõik, kes te siin olete, mõni kindlasti veel ei ole kursis infoga, Arvo Aspergil tuli uus tund välja, mis on internetist Comedy Estonia veebipoest ainult 5 euroga saadaval. YouTube'is on päris mitu tükki üleval, see viimatine, see politseiniku bit, traas oli kõva, reaalselt ma olen nagu näinud seda, aga see ma vaatasin tele ja mul oli full see, et nagu sa tunned seda pinget õhus, kuidas sa krutid väga, väga professionaalne, ma nagu annan sulle tagantjärgi killimise eest. See on nagu, noh, iga kord, kui ma seda laivist nägin, siis see on alati see sama tunne, see on nagu, kui ma ütleks, see on nagu meisterklass näidata sellest, kuidas sa stand-upis saad luua pinget ja siis lihtsalt ühe lausega lõhkuda täiesti pinge ära ja inimesed nagu pöörata jälle enda. Aga see lain on hea, sest ma mõtsin selle peale, vaata, see on väga keeruline koht, kuhu minna, sellepärast, et kuna sa ehitad nii palju,
kuidas tulla ühe lausega välja ja sinu meie mehe sinine vilkur, sorry, ma andsin bitti ära, aga see ei rikku seda bitti ära, võibolla rikkub vahet ära. Õnneks ainult neljas inimese jaoks, sorry, aga ma tahan sellest rääkida, sest mõni on kindlasti näinud. See oli fucking geniaalne see, sellepärast, et nagu koomik, vaata, kui sa hakkad mõtlema, selle, et mis asju sa saaksid seal teha ja kuna sa ehitad nii vutsis ränga hetke ja see vend, no, see kõik, mis seal toimub, siis see peab olema täpselt piisavalt loll, aga piisavalt referents ja piisavalt, no, et kogu see viimased 3 minutit, selle, sa tegid selle ühe, no, fucking 3 sõnaga, yeah. lihtsalt selle, et kummarduse, come on, see on komöödia show, ma teen lihtsalt, no, see on, kes ei ole näinud vaatke pärast seda asja, see on fucking kõva. Ja mulle meeldib see ka, et see oli tema nagu seti closer, vaata. See on show closer põhimõtteliselt. Aa, see on show closer. See on show closer, pärast seda näitäh teile ja lavalt maha vaata. Türa, sul on suured munad, mees. Ei, päriselt, see on... sellised pitid, mina teen neid kuskil 40 minuti peal, sellepärast, et ükskõik kui suure pasama sellega kokku keeran, ma tulen siit veel välja vaata. Yeah. Mina panen, kuigi nüüd viiendas, ma arvan, et Edgari closer on ka selline, et see on, noh, ta ei ole kinda peale minek, aga igal juhul nagu see... Tavai, see teeb asja palju põnevamaks minu jaoks, et ta see on closer, see on okei. Okay, ja ma võin öelda, et iga õhtu see line nagu killis ikkagi, et see nagu... Ei, no ta peab. Selle ole mul väga hea meel, jah, sest noh, alati on vaata see risk, et noh, isegi kui sa teed lühemaid pitte, et midagi segab vahele või nii, kui sa ehitad mingi 3-4 minutit teada, pinget ja vähe okkaline on. Sa tead, et see parim sõbranna ikkagi sinu õde. Mis teil vanuse vahe on? 4 aastat. Siis on põhimõtteliselt kõik see töö, mis sa teed, on see parisel kohemus. See tere omi. Aga õnneks seda ei juhtu kuskil. See on see, mis päeval teed, no nii edasi. Aga tema kunagi päästis mu elu ka ära. Üks asja on see, et muidugi mina ei paneks selle pärast, et mina siit on ära selle. Aga just see, et kuna see on nii pitvata ja sisuliselt iga kehastus, iga sõbrale kuuvata. Alguses sa said veel naerusid. Ja mul oli see, et ma kuulisin neid vendi, ma kuulen ära, need olid siuksed hilistis 30-ndates, varas 40-ndates, kus tulid 3 esi, nad olid paras ja kui mälus, mega sõbralikud panid sulle pärast käepihku, ütlesid, et sa tead täpselt neid vendi, kes, vaata need, kes julgustavad tervet tuba naerima, sa kuuled selle ära selle suure mehed. Ja ma sa kuuled selle neid minema, siis mõtled, et oi, see raiskas, kas nad situvad praegu selle piti ära vaata. Sest kui nad liiga kauaks jääksid naerma, siis seal on ikkagi, su kirjelduses on naljakaid asju vaata. Aga ideaalselt su filmimise publik sai aru selle, et okei, no, nad ei julgenud hingata ka enne seda payoffi. See on väga, ma arvan, et see on, meil on veel igast ägedeid stand-upi tükke, aga ma arvan, et see on küll ja üks, et iga ühe enda hinnata jääb, mis on nagu naljakam on ju, sest noh, selles loos on sisuliselt üks punch vaata. Aga ma arvan, et see on üks nagu tehnilisemaid tükke stand-upi, et see on väga, see on see bit, mida ma hakkan saatma inimestele, kellel võibolla on see, et ah, mis see Eesti stand-up on, lihtsalt persaaukudest rääkima. Ma hakkan neile seda saatma, et jah, see on ainult persaaukudest rääkima. Väga, väga lahe vendel, et et ja ma panin linki ka praegu chatis on olemas linke, kui te tahate Ardo seda tundi toetada. Võimõtteliselt, kui te ei taha Sandril raha anda, siis ja chatil annetada, aga tahate otse Ardole anda. No, eks selles suhtes, et kõik, mis meil veebipoes on, et no, mingi osa läheb alati tervele firmale ka. Ja, et no, ma räägin, korporatiivne käsi käib ka korra läbi, on ju. Aga... Et kõik toetavad kõik. Aga see on hea, siuke, kui tahate stand-upi toetada, yeah. Siis see on hea viis, te saate midagi vastu ka veel lisaks peale selle, et me nii sama lahedad oleme. Ja ma vastan vahepeal Marguse küsimusele. Ma olen tänan komplimentid. Olen näidanud häid kokaoskusi. Mul ei ole väga häid. Ma küsin see küsimus ka oli enne, et Margus. Do you want to experience life in
extraordinary ways. And see what happens when you say yes to God. Sellepärast ma ei tee mingit mitut panni korraga, mitte midagi, mida me üli rahulikult, et iga üks saaks nüüd teha. Ja vastusüks küsimusele, millega sa mingi asi, millega on siin raskusti. Väga mitte, aga me oleme paar aastat mänginud nagu pikalt suutsid 12 tunni priskatiga, et siis nagu suure reise ja pikid on siis 12 tundi. Sa täpselt sa, ja see on see, millega ta tuleb iga kord nagu imeline, aga see on kaugelt liigi tehniline asi ja seda ei õpigi paari aastaga ära. Ja see on üks asi, mis on nagu plaanis, me tahaks minna ja sõbraga USA lõunosa riikidesse päris nagu smokehousidesse kunagi ringreisile ja seda asja hakata tegema, aga see on üks asi, mis tuleb veel välja, aga mitte nii, et ma julgeks seda väga nagu, noh, et ma tean, et ma olen tõsine nagu amatöör. Selleks on vist vaja ka vastavat varustust, kui ma ei eksi mõnes mõttes, et oleneb, sest selle väga ka tavalise selle, noh, mingi 100 kulli selle lihtsalt metallist kuradi tünniga. Ta oled näinud ikka, tal on all väiksem lõkke see ja siis on vähe suurem see. Ühesõnaga, sellega saab ka juba väga okeid asja teha. Muidugi suurem smoker oleks parem, aga ei ole midagi hullu. Et kindlasti päris õige nagu pit smoke on nagu järgmine level ja see on see, mida tahaks nagu päriselt teha. Et ma tegelikult tahaks oma automaatikas ma õnnast tuleb näidata. Seal on tegelikult sita auk, aga oota. Umbes sinna kohta ma tahaks ehitada ühe päris suitsuahju. Aga jah, see kõik, tead, kuna siin kevadel kõik praegu töö sai otsa, siis ma ei ehita midagi. Jah, ups, väikene. Siis küsiti ka seda, et mis sul lemmik reisid on olnud, Ander? Minu käest või? Jah. Portugal oli fucking imeline, see on hästi pikk lugu, aga Portugalis selline väike linn nagu Peniche on kõige haigem koht maailmas, kus ma olen käinud, väike mereäärne kalurilinn, kus olid ainult pensionärid ja üleüldse kogu kõige kallim pudel veini maksis mingi 3 eurot, mis oli täpselt nii, ja istusin mereäärni restoranis, valisin näo järgi vähi välja, jõime veini, jõime õlut, nautisime pika õhtu ja küsite 27 eurot ja mul tuli naer peale. Töösõnaga ja Portugal on ilmselt see kõige, ma olen igast, mul on kõik kohad, kus ma käin, mulle väga meeldib, et sest nüüdust üleüldse uus, nagu iga uus pilt on nagu lahe või uus perspektiiv või noh, ka persaugu linn on nagu lahe, sest kui sa seal sõpradega toredid asju teed on ju või mis iganes, et selles mõttes mul ei ole küll reisi, kust ma ei tea, enne just kui see asi juhtus, käisin suusatamas, proa murdis põlve ära, mina reitsisin täiega vasaku käe ära, tagasi teel meie auto plahvatas ja ma ütlen 100% sitaks lahe reis oli, sest nagu no vittu, ma käisin mägedes ja koomikuna kindlasti see ka, et kui sul midagi sellist juhtub, siis sul taga käib väike see on, siit saab pitti äkki, siit saab nagu, see võib materjal olla, sul on nagu see, koomikuna on sul lisa kindlasti, ma arvan, see mõte käib ka nendel odadel kindlasti. Absoluutselt kurvaks ei tee, sest jah, ükskõik, kui kuskil hea on mingisugune, no see on see koomiku kutsaigus, vaat, kui kuskil algab mingisugune fucked up olukord, on ju, siis sul ei ole see, et hei, ma peaks koju minema, sul on see, et ma peaks turvaliselt distantsilt väga tähelepanelikult kuulema, yeah. Sest, see ongi see koomiku asi, et vaata nagu elu tähelepanelikult. Ja see ja. Üks põhjus, mis kindlasti on praegune aeg natukene raske osadele koomikutele, on ka see, et noh, raske on uusi kogemusi saada, sest sa istud kodus mõnes mõttes, eks ole, et noh, sa peadki nagu mõtlema, veits teisiti vaatama neid asju, mis sa kodus teed ja uudiseid jälgida. Nagu näiteks, vaata, kui Klaus oli meil, siis ta rääkis, kuidas ta kirjutab iga päev mingi mitu tundi vist, aga mul ongi see, et ma ei ole nagu praegu eriti kirjutamisega tegelenud või nii, sest noh, mul see tundub, et nagu mille kohta. Ma saan nagu, täpselt
sa saad kirjutada natukene , mis sul on vaata vanad bitid jäänud või nagu vanadest aegadest selles mõttes , et nagu sündmused , mis on sinuga ammusel ajal juhtunud , on ju . aga sellega ma saan ka aru , et teatud punktis , vaata , kui sa stand-up'iga alustad , siis sa kasutad esimesena oma parimat lood elust ära tihtipeale , sest need on sul kõige värskemalt või nagu sa oskad juba natukene selle kohta midagi teha . aga ma saan aru , et kui sul on noorem koomik , siis sul on veits rohkem neid lugusid , et sa saadki veel nagu , sul on veel seda pagasit , sellest vana pagasit rohkem , et sa ei pea kogu aeg midagi uut otsima , aga mingis punktis on see , et no ma olen oma parimad lood ära rääkinud , et nüüd ma pean hakkama mõtlema , et see ükskord oli ka tegelikult huvitav , kui ma nagu näoga otse makarone sõin , et proovime seda siis midagi teha . ja täpselt , et isegi kui ma olen nagu full kodus ja kui päris maailm käib , siis ma oskan sellest kirjutada kodus olemise biti , et saad sa aru , kus ma tere magasin päeva maha või mis iganes , onju . aga niimoodi ja see on kuidagi ja nagu me poistega rääkisime ka , mul on CK Special olemas ja ma ei ole vaadanud seda , sest ma kuidagi nagu kurb on , päris ausalt , stand-up'i peale ma teen mind kurvaks , sest see on mu fucking lemmik asju maailmas ja ma tegin seda igapäevaselt ja viimased aastad ilma ja lihtsalt mitte meie otsusest tulenevalt , järsku päevapealt oli see , et noh , ma veel ärkasin hommikul teadmisega , et ma sõidan õhtul , meil oli mingi Rapla kultuurimaja välja müüdud ja see oli see uus saal , kus me Ariga käisime , kui see oli fucking lahe ja ma olin nagu no, täiesti oma tuuri selles , et hakkame tegema ja siis järsku on see , et kuule , ei sina . aga ma pidin ka Tartusse sõitma show'le näiteks sama päev ka veel oli , et aga ma olin ka nagu , et no vist tuleb , aga siis ma sain teada , ma olin . aga see on kogu maailm , mis seisab , et midagi ei ole teha ja oleme kodus ja teeme mingeid teisi asju ja ma olen tahtnud terve elu teha mingit söögitegemise asja ja mu vabandus on see , et mul ei ole aega , sest nagu show'd , mine tea , onju  aga ma vastan vahepeal veel chati küsimustele , ma vastan ühele küsimusele , mis oli mingi pool tundi tagasi , küsis , et kas habemega on lennujaama turvakontrollis raske , siis ma ei tea , kuidas Karl omalt poolt ütleb , aga mina ütlen jaa . Täiesti putsis , kui palju . väikse habemega nagu , vaata nagu Ardol on selline , kui sul on selline noh , vari , siis ei ole küsimust , aga pika habemega täiesti putsis , sa veedadki oma aega nendes turvaruumides , jumala tarded , aga sa , tõsiselt viimasest mingist 10 lennureisist , ma arvan , 7 oleme mingi vähe tõsisema vestluse kuskil ära pidanud . nüüd on Lewisega , seal läksime Soome laeva peale . no mul on ka Soome laeva peal olnud . ja ta järsku lihtsalt keset koridori mingi klaasist sein tuleb eest ära ja lend lappab mu paska lihtsalt . Ma mäletan , me tulime ükskord , me Edinburgh'i vist läksime ja siis , ei Londonisse läksime ja siis lennujaamas äkitselt meile kahele turvaväravad mõlemad poolt kinni , mingi . me olime Karliga kahekesi läbi lennujaama , uus see passikontroll oli hea , Brexit , mis iganes . kõnnid , lähed mingist väravatest läbi , järsku meie ees ja taga läksid väravad kinni . reaalselt otsid , türa , kust see mürgigaas praegu tuleb ? see ongi see , et sa mõtled , et need automaatpassikontrollid loevad su silmavõrkest , aga tegelikult vaatab , kes sama Ari oli mingi 30 minutit lihtsalt selles kuskil sõi salateid ja värk on ju . ja Ari on mingi seeni teinud . ei , ja eriti paska ongi , Ari , kes tuli , küsis , sul dokument on , ta ütles , kuule , et mul dokumenti ei ole , mul õpilaspilet on . see vend on ammu Starbuckis lattega , tea küll  meil on dokument käes , see olen mina , ma olen ka pildil habemega , kõik on hästi . mul oli see probleem ainult , ID-kaart oli verine , see oli väike miin . mäletad ? see oli see , mis nad olid , mis see toimub siin praegu ? jah , Karl , kas sa näed , kuidas Margus passiivagressiivselt näitab , et sa oled siit saatejuht ja üritab mu käest sisulisi küsimusi küsida või ? sellepärast , et tema peas on see , et aga ma olen neid küsimusi kaloraaž on sama . kordades küsinud , ma olen kõik head küsimused ära küsinud juba . onju . ma pigem meenutan neid kordi , kus me peaaegu näpud sisse aetame . ärme läheme sinna lihtsalt , ära mina kergema vastupanu teed . aga koerad tulevad kohe . jaa , Ardo pani mikri kinni , siis ta karjub kassi peale praegu , ma teen Ardo häält . tere , sa värdjas . vaata , kuhu sa kõnnid . kass on nagu , mul on üks silm , mul ei ole sügavustaju , mul ei ole vahet . aga kas teemegi mängu ära , siis ma arvan , et mängu aeg on kõigil . Karl ,
ma olen päriselt püüdnud, ma hüppan, ma tantsin, mul on mingid pitid, mul on mingid lood. Ja siis, kui sa teed oma pitte, siis sa oled see, Karl, miks sa ei küsi mu, kas sa aid asja? Kas sul on kiire, kas see on selle pärast või? Ei, ma tahtsin panna Margusele tema passiivagressiivsele käritamisele puid rohkem kui... Miks te ei komendis toone, TikToki pole küsitin, meil on. Millest on ja mingid vennad, kellele on hea koha, vaatame, et see ringi, aga nagu, jah. Ma olen ka pannud TikToki ja ma olen paar klippi pannud. Aga jah, mõni läheb rohkem, mõni vähem. Üldine asi on selle sotsiaalmeediaga see, et kogu see asi, esiteks nagu keegi ütles, sest see on cringe, mitte et seda sõna kasutada, aga lihtsalt jah, nagu mürst kogu see asjaga on see, et sisuliselt me niivõrd kuivõrd ikkagi see asi, mida me teeme, on live asi ja me tahame teha live asja ja need, kes ei tea normaal olukorras, noh, ma ei tea, veebruarikuus vittu, mina tegin mingi 23-24 ja ma arvan, et meil oli kokku, noh, kui sa paned eraüritused asjad juurde kindlasti üle 30 korra vabariigis, kus kuskil toimus stand-up ja nii, et ja kõik, mis on online, see on lihtsalt lisa ja jah, me peame seda tegema, aga nagu me oleme seda öelnud, aga jah, et kes ootab, kus tahab stand-upi näha, sa ei näe seda mitte kunagi video pealt, sa näed aasta vana asja, mitte midagi ei ole teha. Ja lihtsalt seda nagu, TikTok on konkreetselt formaat Arnold Oksmaal, ta fucking killib seal, nagu ma olen kuulnud ja see ongi talle, aga jah, kui su stiil on nagu mõned meist, kes sa tahad rääkida mingid võrdemisi pikkasid ja pigem mingi, oota mõtleme veits filosoofele lugusid, siis jah, see on lihtsalt seega, et kraam sureb tegelikult sotsiaalmeedias vaata. TikTok on sul ka, sest see on väga spetsiifiline formaat, sul peab olema, noh, kõik pidevalt peab, noh, välguda asjad, eks ole põhimõtte, et sul on see 5 sekundit, kus see kõnok kõik peab täielik sensori overload lihtsalt. Keegi ei hakka meist mingit nagu lipsinkimisvideosid tegema seal TikTokis, mis saaks nagu selle äppi nagu õige kasutamine. Jah, ei, tahtsin just öelda, et tegelikult Rogeril on praegu seeria, lihtsalt vaid, stop right now. Valmis filmit, et täna pidi just releasima ja nüüd Ardo oli siit. Roger, no teeme ära vajutama. Ja siis Roger teeb Ardole sama, mis tegi miitsigi. Isegi külapood on selline, noh, see on ka selline, et me praegu teeme laivis seda, on ka puhtelt selle eri olukorra asi, me ei teeks muidu 3 või 5 korda nädalas nagu sellist asja. Meil on vahepeal raske saada 1 kord nädalas kokku, et seda teha, eks ole. See on ka selline, noh, praeguses tingimuses lihtsalt natuke asi on teist. Sest sisuliselt me üsna igapäeva režiim, minul on viimased aastad, ma teen show, me sõidame sealt koju, jõuame varahommikul koju, magad, ärkad, teed süüa ja lähed järgmisesse linna ja et ja see on praegu eri olukord on ju. Ja Kaspar, jah, mu 4. special tuleb YouTube'i, kui sul tõesti tunned, et ei ole 10 eurot nälgi peale kunstnikul. Ja tuleb muidugi, see oleks pidanud tulema mingi eile täna juba tegelikult, aga kuna see on põhimõtteliselt kõige suurem osa mu tuuri promo, siis see tuleb... siis kui me teame, millal tuur toimub. Põhimõtteliselt, siis kui enam-vähem on aru saada, mis riigis üldse toimub. Jah, et kui mul on jälle pileteid müüa kindlalt selle kuupäevaga, et kuule sellel päeval, siis tulete üles, aga enne kahjuks mitte, kuigi ma mõtlesin, et äkki annaks ta, noh, et vaatame kõik kodus on ju, aga jah, kuna meil ei ole mingi suuri reklaamiraha, siis ega kultuurkapitali toetust reklaamirahadeks nagu mõnedel vendadel, siis sellest johtuvalt ma pean selle nagu endale jätma, sest see on jah kõige nii-öelda suurem asi, mis mul on, et panna ülesse ja lehvitada, et hei, tule vaata mu asja. Rääkides asjade vaatamisest, siis ka selline teada on, et külapood laivid järgmisel nädalal 5 päeva jutti teeme jälle. Oba, räägi! 3-4 päeva reede, aga nendes 2 päeva on inglise keelsed. Okei, kes on külalised? Kinnitamisel veel, aga... Kas sul on mõni kindel? Ei, keegi ei ole vastanud.
See on see klassikaline. Kui keegi ei ole nõus, siis me teeme niisama inglise keeles. Ma olen nõus jälle reedel tulema. Kui nagu ma võin öelda, kes ma loodan, et vastab. Ma loodan, et Tim Reedi tuleks üks nendest päevadest. Tema käest ei ole veel küsinud, aga tema oli ainult kirjast meile küsinud. Ja siis tahaks värske veel inimestega ka veel, et ma seda ma enne rääkinud. Me suunan hetkeks oma pilgut jõulude poole. On issanda kuulutamise püha, paastu Maarja päev. On täpselt 9 kuud jõuludel. Me meenutame täna seda, kui issanda ingel ilmus noorele tüdrukule Naatsaretis. Tan Visar teada, et ta saab Jumala poja emaks. Ning kuuleme sellele järgnenud Maarja külas käigust, Kristi ja Johannes ema Elisabeti juurde. Kas arvad, tema talle meeldiks? Me kuuleme tänase päeva piibli lugemise. Kas on siuke tüüp tundub? Psalm 113. Ta juba meeldik. Halleluja. Kiitke issanda sulased. Kiitke issanda nime. Issanda nimi olgu tänatud nüüd ja igavesti. Päikese tõusust loojakuni. Olgu kiidetud issanda nimi. Issand on kõrge üle kõigi rahvaste. Tema auhiilgus on üle taevast. Kes on nagu issand? Meie Jumal, kes kõrgel istub. Ma ei teagi, see on lollist. Mul ei meeldi. Kes alandub vaatama, mis taevas ja maa peal on. Kes tõstab põrmust üles vaevast ja tuha asemelt vilet. Pannes tema istuma öelsate kõrvalle, oma rahva öelsate kõrvalle. Vana testamendi lugemine esimese Moose raamatu 3. peatükis. Ja nad kuulsid issanda Jumala häält, kes rohuajas sinna ja tänna käis, kui päev viluks läks. Ja Aadam ja tema naine peitsid endid issanda Jumala palke eest rohuaja puude keskel. Ja issand Jumala võtis Aadamat ning ütles temale. Sa ei saa olla pahane, kui kus sa oled? Ei, ma ei olegi ja tema vastas. Ja see ei ole koomiks. Ma kuulsin su häält rohuajas ja kartsin, sest ma olen alasti. Sellepärast ma peitsin enese ära. Siis ta küsis, kes on sulle teada antnud, et sa alasti oled? Või oled sa söönud puust, millest ma sind keelasin sööda? Ja mis sa võid ükskõik, mis osa peale vajutada ja siis mis ükskõik minuti peale, kelle sa mulle kaasaks antsid. Tema andis mulle puust ja ma söin. Pokemon müüt. Ja issand Jumal küsis naiselt. Ma ei tule. Miks sa seda tegid? Ja naine vastas. Madu pettis mind ja ma söin. Siis issand Jumal ütles maale, et sa seda tegid. Siis oled sa neetud kõigi koduloomade ja kõigi metsloomade seas. Sa pead roomama oma kõhu peal ja põrmu sööma kogu eluaja. Ja ma tõstan viha vainu sinu ja naise vahele ja sinu seemne ja tema seemne vahele, kes purustab ju pea, aga kelle kanda sa saavad. Hubi juudas tõrvas on kõige ääle. Uue testamendi lugemine Pauluse kirjast Galaatlastele 4. peatükist. Nõnda on ka meiega. Kui me olime väetid lapsed, siis olime orjuses maailma algainete meelevalla aalla. Aga kui aeg sai täis, läkitas Jumal oma poja, kes sündis naisest, sündis seaduse alla, lahti ostma seaduse aluseid, et me saaksime pojaseisuse. Et te olete aga pojad, siis on Jumal läkitanud teie südamesse oma poja vaimu, kes hüüab, appa, isa. Aga nõnda ei ole sa enam ori, vaid poeg. Aga kui sa oled poeg, siis sa oled ka pärija Jumala kaudu. Meil tuleb nagu kui palju maikki. Evangeeliumi kuulamme Luukka evangeeliumi esimest peatükist. Neil päivil asus Maarja teele ja ruttas mäestikku Juuda linna ja tuli Sakariase kotta ning teretas Elisabetti ja sündis, kui Elisabet kuulis Maarja tervitust, et laps hüppas ta ihus ja Elisabet sai täispüha vaimu ja hüüdis suure häälega, õnnistatud oled sinä naiste seas ja õnnistatud on sinu ihuvili. Miks saab mulle osaks, et mu issanda ema tuleb minu juurde, sest vaata, kui su tervituse hääl mu karvu kostis, hüppas lapsuke mu ihus rõõmu pärast. Õnnis on naine, kes on uskunud, et läheb täide, mis issand talle on kõnelnud. Miks saab mulle osaks, et mu issanda ema tuleb minu juurde, küsis Elisabet, kui Maarja tuli tema juurde. Omas kiituslaulus ülistas Maarja Jumala, sest ta on vaadanud oma teeni ja mataluse peale. Paastu Maarja päeva evangeeliumi tekstides
On nähdä suurt alantlippust. Ei ole, onkin täpselt see, Maaria sai Jumalalta täiesti ainulaatse ülesante tulla Jeesuse emaks, tulla inimeseks saanut Jumala emaks. Aga kuidas ta suhtub sellesse, et Jumal valis just tema? Tai tõsta ennast üles, tai ütle, et on loomulik, et Jumal valis just ta, sest ta on ju kõigist Israeli tütrukutest ilusaimme pari. Ei, päris, Maaria imestab, et Jumal vaatab tema poole. Päris kindlasti ta mitu korda mõtles, et oleks olnud palju teisi, keda Jumal paremini oleks pidanud valima. Aga Maaria ei siiski jää vaatama oma vähesust. Ta usaldab Jumalat ja ütleb, sündigu mulle sinu sõna järgi. Sellepärast Elisabeth kiidab teda õndsaks, sest ta on uskunud. Ja sellepärast Maaria ise laulab, nüüdsest peale kiidavad mind õndsaks kõik sugupõlved, sest mulle on suuri asju teinud vägev ja püha on tema nimi ja tema halastus kestab põlvest põlveni neile, kes teda kardavad. Kõik kiitus kuulub Jumalale, kes teeb meile suuri asju. Ka täna Jumal vaatab oma armus meie poole, meie, kes võib olla ütleme nagu Elisabeth, miks saab mulle osaks, et sa tuled mu juurde. Jumal tuleb meie juurde, sest ta armastab meid ja ta tahab meid päästä. Ta tuli Jeesusest tegema tühjaks pattu, kurja ja surma meelevalla ja antma meile elu ja lootuse. Me saame võtta Maaria meie eeskujuks, lõpetada mõtlemast meie oma võimalustele ja uskuda, et Jumal küll teeb meile tema oma sõna järgi. Ja tema halastus, kestab põlvest põlveni. Vaata mulle otsa. Meie palvet on. Ära vaata. Kõige väline ei ole. Sina valisid neitsi Maaria, meie päästjä emaks. Täidä meid oma armuga, et meiegi järgiksime meelsasti sinu tahet. Pingi meie sydämesse rõõmu sellest, et sinu poeg Jeesus Kristus on sündinud inimeseks ja päästnud meid surma ja pattu meelevallast. Ja praegu see raske olukorra keskel, võtta meid leidma rahu, lootus ja tuge Jeesuse sündimisest, kannatusest ja surmast. Sinulle olgu kiitus ja au, nüüd ja igavesti. Ongi selles mõttes hapu, et kogu töö on kadu. Meie Issande Jeesuse Kristus. Ma ei tea, kui palju seda juhtus, et 100% turust on läinud, aga ilmselt omajagu inimestel. Aga nii mõnedel, näiteks kui sa oled praegu kõige lambisem asi, kui sa oled poidi toidukuller, siis šokeerival kombel sul on praegu tööd. Anna meile andeks meie valad, nagu meiegi andeks anname oma värklastele. Mulle ei meeldi see hulline, ära saada meid kiusatust, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu paralt on riik ja vägi ja au, igavesti. Ja palju show kellele see asi meeldi, siis on mingisugune Issand õnnistagu meid ja hoidku meid. Samamoodi ma näiteks, vaata osad paarid teevad seda. Paista meie peale ja olgu meile armule. Vist naiiv tegi selle. Issand, tõstku oma pale meie üle ma loodan, ja andku meile oma rahu. See, et sa saad osta isa, nende tuleviku krediiti. Ja see on plussiga. Et sa saad anda talle praegu, ma loodan, et mul ei eksi, muidu ma teen väga veidret reklaami, aga sa saad osta 50, mis iganes, mingi, mis see vahekord oli, et sa annad talle... Müüdi mõttes ei saa olla. See on sugu vaikus, kus mul klamüüdi saab olla. See auku hukkumine oli tegelikult kõrvalt vaadates ikka päris kurb. Ega tuju kehvaks küll ei teinud, jah. Kas me võime ka öelda, et meil on istub siin vastas sportlane, kes ei tahagi endale enam sponsorit? Ma ei suuda lihtsalt enam püsti ka seista. Noh, nii ei olegi võimalik, kui tegelikult päris tippu jõuda. Või on? Ausatudes ma olen täitsa nagu toitu selle koha pealt. Saad sa nagu aru, kuidas see võimalik? Petsafe YouTube kanal, torti me ei jaga. Aga jagame üht-teist muud. Mida täpsemalt saate teada, kui vajutate subscribe nuppu. Vajuta subscribe nuppu ja jagame teile head siis. Aga Karl Olemus Uhkruissi... Tere head Petsafe spordipodcasti vaatajad. Talv murrab vägisi uksest sisse ja hakkame meiega vaikselt talvelainile minema. Me oleme kutsunud täna siia stuudiosse endale...
külaliseks laskesuusataja Tuuli Tominga. Tere! Tere! Ja laskesuusa juttu me järgmised tund või vaatame rohkem räägime. Äärmiselt tore on siin näha. Tuleb tunnistada, et me tegelikult leppisime suga intervju kokku juba ammu enne seda, kui sa Rootsis nüüd tegusid tegid. Just nimelt. Ehk et me tegelikult vaimasime ette just kui, et sul hakkab väga hästi minema. Ja nüüd sul Rootsis saad värsked tagasi. No ütleme nii, et tegid tuju jaoks küll. Kuues ja kolmas koht ja ikkagi väga normaalses seltskonnas. Ega tuju kehvaks küll ei teinud, jah. Ei, tegelikult ma jäin küll rahule sellega, mis oli. Ja sai tehtud ära seda, mida ma nii-öelda lootsin suvel teha. Et siis katsevõistlustel tõestada, et mu koht ikkagist ei ole seal MK-l tagapool. Olgem ausad, see oli alles esimene start, nii et me ei tea veel, mis siit tulla võib, aga nagu see oli väike kinnitus, et suvel on õiget asja tehtud. See tegelikult oli mingis mõttes sarnane olukord oli su eelmine aastaga. Sa olid eelmise aasta alguses väga enesekindel ja selline, et nüüd tuleb. Ja see auku kukkumine oli tegelikult kõrvalt vaadates ikka päris kurv. Eks? Ja võib-olla isegi kõige kurvem sulle endale ka. Mis see taga oli? Sa oled öelnud, et see taga oli üle treenimine, et sa tahtsid olla hästi nii-öelda korrektne nii kooli asjades kui treeningutel. Aga kas see taga oli äkki ka see, et kas te läksid mingil hetkel mäest vaadates? Tead, see on väga tobe asjade kokku langemine ilmselt. Ma ei süüdistaks küll siin mingit mäestik laagrit halba planeerimist, vaid pigem ikkagist oma lollusi. Kõige suurem pauk oligi see, et ma üritasin olla nii-öelda tubli koolis, teha kõike maksimaalselt hästi ära, olla spordis tubli, teha kõik trennid nii ära, nagu peab, mitte arvestama siis sellega, nagu, mida ma parasjagu tunnen. Mul on vahupäe plus ma üritasin nagu siis nii-öelda oma eraelus ka olla maksimaalselt tubli, et nii vähe, kui ma siin kodus olen, siis olla lähedastega ja anda just maksimumi nendega koos olla. Eks sellel oli oma hind, sellel tõmblem. Ja eks neid unetunde ei väga väheseks, lihtsalt mingi hetk keha jõudnud järgi mu elutempole. See ei olnud tegelikult põhimõtteliselt sulle esimene hooaeg, mis sulle aiad aja läks. Sa oled tegelikult selle üle elanud, see 2016-17, kui oli see, ütle see raske haiguse nimes sportlastel on. Monoluk, leos ja kopsuklamüüd on need kaks põhi asja. Sa said selle kätte mulle. Ja sulle terve hooaeg vahe. Just nimelt, see ei olnud esimene kord. Praegu on halvas. Pärast seda, kui ma juuniorite aastatel oma nii-öelda suuremad auhinnad kätte sain, juuniorite siis Euroopa meistritiitli ja nipet näpet seal muud suuremad teod juuniorite aastatel. Pärast seda ikka motivatsioon oli kõrge ja tahtsid veel rohkem trenni rügada ja veel rohkem panustada ja siis tuli välja, et nagu mida rohkem panustasin, seda rohkem ennast auku tõmbasin, et lihtsalt mingi hetk kurnasin oma keha nii ära. Samamoodi ei taastunud ära nendest asjadest, mis ma ette võtsin. Ja korjasin omale külge siis kõigepealt mononukleoosi, millega alguses ma ei teadnud, et mul mononukleoos on. Ma lihtsalt võistasin edasi, saanud aru, miks ma lihtsalt ei jõua. Ma ei jõudnud isegi mingi hetk nagu rajal rahulikult tiksuda, rääkimata siis nagu tugevalt võistlemisest. Et ma mäletan üli hästi seda, kuidas mul nagu sõike tunnelt kerge viirus haigus, aga samas ei mitte midagi hullu. Ma läksin võistlema. Ja läksin peale lahti seda soojendus sõitus tegema ja siis tunnen, et ma ei suuda isegi rada läbi sõita. Mul käis silme ees niimoodi ringi ja siis ma lihtsalt ütlesin oma eelmisele treenerile siis, et ma ei suuda lihtsalt ära püstiga sõista ja siis ta lihtsalt ütles, et okei, mine koju ära. Ja siis pärast seda näks nagu see nii-öelda viirushaigus nagu üle, tundus nagu hakkas paremaks minema, aga samas kõik hingamine, kõik asjad oli ikka nagu raskendatud. Ikka ma ei jõudnud mitte midagi teha ja siis mingi hetk keegi arst soovit, et teeme sulle need mononukleoosi testid ära ja tuli välja, et ongi oli need näitajad üleval. Mingi arst soovitas. Sa oled olnud tegelikult hädas. Ma käisin tükk aega, ma jooksin mööda perearste, ma käisin mööda tuttavaid arste. Ma ei mäleta, kes see konkreetne arst oli too hetk, sest ma tõesti jooksin mööda arste. Koondisel tol hetkel mingit sellist arsti ei olnud, kes oled sõid öelnud, et kuule selline värk on. Ma ei olnud siis vaata suur. Eesti spordisüsteemis ei ole sellist arsti, kellele sa võiks helistada öelda, kuule mul on selline häda. Sul ei ole sellist võimalust, sa võtad toru helistad, ma ei tea kelle. Ütlesin, et tavai. Too hetk ma olin noorga, et ma siis ei olnud koondises selles suhtes.
see on nagu juuniorite koondises. No, juuniorid olid Euroopa meistrid, kaks aastat vale. Euroopa meister. Ja just, aga lihtsalt too hetk ja ei olnud nagu see fookus nii-öelda noorte peal nii tugevalt, et mul ei olnud ja siukest nagu kindlat inimest, kelle poole too hetk pöörduda. Aga lõpuks nagu sai selgusele, mis toimus ja sai nagu sai arvestatud sellega, et too hetk oli juba hiljem mingi traavi asjad ja siis ma lihtsalt mingi hetk võtsin nagu koormused alla, tulin sellest välja, aga ka see ei olnud veel kõik, siis ma suvel tegin trenni kõvasti ja ikka tunnen nagu suve lõpupoole, et mingi jama on nagu astmalaadselt tunnised, tõmbab nagu hinge kinni. Ei osanud nagu mitte midagi ette võtta. Käisin jälle mööda arste, jälle ei keegi ei tea ei midagi. Ja siis lõpuks meie siis eelmise koondise peatreeneri soovitusel ma läksin siis Soome arsti juurde ja Soomes siis arste rääkis mulle, et ma ei saanud päris hästi aru, mida ta seletas, rõhus nagu rauda mulle sinna kivis, et glamüüdi, mõtlesin, et ei saa olla, et see on sugu aegast, kus mul glamüüdi saab olla. Mul ei tundu selle pealegi, et nagu kopsuvariant ka olemas on ja siis läksin koju, mõtlesin, et täitsa lõpuna, mida ta arvab minust, mingi glamüüdia või? Tegin igates, tegin selle proovi ära, mis ta mulle andis nagu paperi peal, et mida tee see proov ära. Ja siis nägin, et mis asja ongi positiivne, täiesti pekkis, et kus ma selle külge hankisin. Aga ühesõnaga tuli välja jah, et kopsu glamüüdia oli üleval. Sellel hetkel ka, see natuke kuidagi jätab sellest kogu sellest asjast. See on nii populaarne haigus kuidagi meie regioonis sportlastel ja mitte ainult sportlastel. Tegelikult see ja tol hetkel siis ka keegi sulle kõrvalt sinu nii-öelda tausta jõududest või treeneritest osan pöölda, et sul võib ka selline asja olla. Et sa pead nii-öelda mingi oma suguhaiguse mõttega ringi käima ja ennast praadima, et mis kurgi asja selline. Just nimelt, et tega mul ei olnud too hetk sellest nagu kindlalt inimest, kelle poole pöörduda see aeg, et pigem oligi, see hetk Eestis ei olnud see asi veel nii tuntud ja siuke nagu levinud, et sportlaste seas on hullult mingi glamüüdid ja mononukloosid, et siis oli see pigem siuke teatud. Nüüd on hea, et kui nagu tekib mingi kahtlus, tehakse kohe testid. See tekib ületreenitusest, eks? See on üks nii-öelda... Ei, ütleks, et see ületreenitus on pigem see, et nagu... See ei pruugi seda treeniga oma organismi ainult ära korrata. Minu puhul on ilmselge näide nagu vähesed unetunnid ja võib-olla siis nagu muu siuke eraelus rapsimine ja... Ma räägin, ma ei tea, kui palju YouTube isegi... Ütleme nii, et ma olen nagu mõnes mõttes maksimalist, et kui ma midagi ette võtan, siis ma lihtsalt võin ennast täiesti soodiks tõmmelda. Siin tuleb natuke võib-olla ikkagi seda tausta seletada lahti, et miks sa seda teed. Sa tahad hirmsat sporti teha, eks? Sul ei ole vahendeid selleks. Tegelikult täna on hästi populaarne rääkida, et kes saavad sporti teha ja kes ei saa, kellel on kodune tugi olemas, kellel ei ole. Sinu ajal üks endest, kellel võib-olla seda kodus tuge nii suurt ei ole, sa pead ise hakkama saama. Alusest peal, põhimõtteliselt on see nii. Eks sa pead tööl käima, pidid käima. Jah, eks ma käisin küll tööl, sest ma ei tahtnud vanemate rahakoti otsus istuda. Tahtsid olla ise seise. Nii, sa käisid tööl ja need ettevõtted või need kohad, kus sa tööl käisid, olid tegelikult selles mõttes üsna kurna. See ei olnud lihtsalt, et ma olen kuskil nii-öelda paperil, nimi paperil, et ma saan sellest palka, vaid sa olid poes müüja. Ma olin jah, kliendi teenindaja olenud, siis ma olen, ma ei tea, ükskord käisin rallit turvamus. Ühesõnaga üksid juhu otsad, et nagu mitte pikemalt. Jah, spordi kõrvalt. Nooremana ma jah, ametlikult koondise nimekirjas ei olnud too hetk. No võib-olla, kui ma mingi periood olin koondise nimekirjas, võib-olla siis äkki oli kaarauto aastad. Kaarauto aastad. Oota, mis aastad? Ralli turvanaise aastad, kaarauto aastad. Ma kevadet üldiselt võtsin sellised projektid ette, et nagu paar kuud siis olen kuskil tööl. Ülend ajama siis tegin sellised juhutöid rohkem, et käisin võib-olla paar päeva. Sellike veebisait nagu kõu Workupit oli nagu üks sõike paar ringi. See kõlab nagu selles mõttes nagu, noh nii ei ole ka võimalik ju tegelikult päris tippu jõuda. Või on? Ma ei tea, ma tegelikult tahaks uskuda, et on, aga samas nagu sa pead väga, väga hästi oma edu oskama planeerida ja noh, kuna ma nüüd võtsin omale nii-öelda koolikohustuse ka juurde, siin
üle-eelmine aasta siis kooli, spordi ja hobide kõrvalt mul tõesti vist ei ole nüüd võimalik enam selliseid projekte ette võtta. See on nagu kindel, aga... Aga ma kujutan ette, et nagu ainult sporti tehes, see ei ole ka nagu kõige ideaalne lahendus. Midagi kõrval olema. Noh, ilmselt, et sõike töö, mingi teenindaja olemine, noh, see ilmselt tehi, jah, need kaks asja võib-olla ei käi tõesti kokku. Aga kui sa leiad omale mingi sõike töö, kuidas sa saad nagu planeerida hästi spordi tegemisi niimoodi, et nad ei hakka segama, siis või noh, tähendab töö tegemist, et ei hakka sporti segama, siis... Jah, jah, sa näed mu sotsiaalsuse puudust ja... No mingil hetke sa olid ka kaitseväe nii-öelda palgal, eks? Ja sellest on nüüd olnud palju juttu, et see nii-öelda asi lõpetati ära. Kaitsevägi vaatas, et teil on raha otsas, et nemad ei saa ikka enam Eesti sporti toetida. Tervitusi meil. Et kui suur pauks see tegelikult sulle? Kui suur see raha oli, mis sa kaitseväes said? Ütleme nii, et see oli see raha, millest ma elasin. See kattis kogu mu elukulud ilusti ära. Ja see oli päris suur pauk, jah. Aga noh, too hetk, kui see nii-öelda uudis välja tuli, siis ausalt öeldes nagu võttis natukene hirmu naha vahele küll. Et ma mäletan väga hästi, ma olin siis kooli praktikal. Tegime laboris igast asju analüüsi. See on, kuigi ma saan aru, see on, ma olen mõelnud. Järsku näen seda meili, et koondamisteade täiesti nagu pauk selgest taevast. Ja siis nagu oli küll korra nagu mõtlesin, et appi, mis nüüd saab. Sest et ma olen aastaid ja aastaid otsinud sponsorid ise nagu meili teel saatnud, helistanud ja mõllanud ja no ei hakka nagu keegi konksu otsinud, et sponsorite otsimisel ilmselgelt mängivad. Põhirolli tutvused ja kuna mul kahjuks nüüd tutvusi ei olnud, siis too hetk ma mõtlesin, et nagu kui ma siian ei ole ühtegi sponsorit saanud, et nagu kuidas ma siis edaspidi saan, et jah, mul oli mingi raha kõrvale pandud, et ma saaks paar kuud ära elada, aga nagu mis edasi, siis oli ka sõike tunne, et appi, mis nüüd saab. Aga õnneks üsna pea andis alaliit nagu omalt poolt märku, et nad jätta mind hätta ja nüüd õnneks leitigi mulle mõned sponsorid, et ellu. Mis tead, et sa saad nagu süüa osta? Jah, saan elada. Sa elad ikka täna kuidagi ikkagi nagu ära. Ja see, kuidas ma praegult elan, see on ikka hoopis söö ja päev võrreldes sellega, mis ma mõned aastat tagasi elasin. Nii et kas me võime ka öelda, et meil on istub siin vastas sportlane, kes ei taha meil enam sponsor? Ei, mitte seda. Lihtsalt need aastat näiteks, mis olid, ütleme, kaks aastat tagasi. Ma käisin, mul tekis võimalus teha ühte tööd, kus ma, no saingi ise planeerida, palju ma nagu käin koha peal ja kuidas me nagu jaatun trendide ja niimoodi tööosakaalu. Ja ma reaalselt käisingi, ma tegingi seda tööd täpselt nii kaua, lugesin tunde, et nagu nii palju ma pean täna kohal olema, et ma saaks poes seda osta. Et noh, see nägi välja niimoodi. Ja enam sa ei tee. Nüüd lähed süüa, ostad poes süüa. Sa ju pead tegelikult toituma tervitikult. See ei ole ju ka päris nii, et sa sööd ainult kiirnud näiteks. Ei, muidugi, absoluutselt. Aga ei, sellest, et need ajad ma loodan, et on möödas, sest tegelikult ega mõnus ei olnud sellise teadmisega elada, et mis homme saab. Auinarahasid sa täna ju veel ei saa. Kuule, Rootsist juba sain natukene. Seal olid auinarahad ka mängus. Nii et see oli nii-öelda 2014 olid Euroopa meister. Sellega ei kaasanud vist. Ikkagi mingit... Eesti poolt tuli. Just. Aga siis nii-öelda rahvusvahelist raha said nüüd Rootsist ikkagi esimest korda. Ei, kui ma seal nüüd ülemine aasta 2014 olin, siis sain ka. Kui magus kõrgus on, ikkagi näed, et töö eest, mis sa teed nagu kogu aeg, mis sa tahad, see võist panga kontole midagi. Ja siuke monteer. Tõstab motivatsiooni latti kõvast. Tead, see on nagu siuke, kuidas ma ütlen, üks osa on see, et sa saad raha näiteks mingi stipendiumitena või asjadena, see on siuke nagu eluraha. Ja siis, kui sul tuleb nagu see auvinna raha, siis sa mõtled, oho, et siuke kingitus tuli kätte, et mis ma nüüd sellega teen, kas ma panen selle kõrvale või luban omale midagi enamalt. Et see on tõesti nagu hullult mõnus tunne, et tekib mingi raha, milleks sa nagu ei olnud valmis või nagu ei arvestanud. Aga see jääb puhtud sulle. Seal ei ole alaliitid küsi midagi tagasi. Naiskonna vahel ei jaga oma vahel. Kui kõrtsis jagatakse jootraha, et seda nii ei ole. See on nii, kuidas igaüks ise soovib. Alaliit tõesti, et midagi ära ei võtma ei hakka. Meie riigis vähemalt mõnes riigis on oma vahel seal mingid lepingud asjad. Aga meil on jah, et kuna me nii vähe, kui me seda saame, siis üldiselt on sportlase otsustada, mis ta selle rahaga peale hakkab. Ja mina üldjuhul olen selle raha tiimi vahel ära jaganud, sest et mina isiklikult tunnen, et üksima siin midagi ära ei teeks ja minu selja taga on ikkis tiim, kes mida
alati aitab ja toetab. Su teekond on olnud selles mõttes, nagu me... ...programm teeb ja ta on sitaks lahe asi, millega mängida. Ja minu arvus alati aitab ja toetab. Su teekond on olnud selles mõttes, nagu me... Noh, selle lühikse jutu, ma arvan, et päris keeruline. Ma arvan, väga palju oleks öelnud selle ajal palju. Aitab küll. Mis ma ikka? Sul oli ükskord see raske haigus, terve hooaja vahel, eelmine aasta. Põhimõtteliselt kuksid auku. No sama seis tegelikult. Sama seis, täpselt sama seis. Lihtsalt tiksusid kaasa terve selle hooaja. Tegin kaasa, jah. Tasi see on, mis siin ikkagi nüüd kolmas kord käskis veel, et tavai paneme edasi. No jah, aga no kuna ma tean sisimas, et ma ei ole saavutanud oma võimete tippu. Mul ei ole olnud võimalust nagu isegi kohati saavutada seda, mis iganes probleemidel, kas tervis raha on jäänud või ette valmistuse. Ma tahan lihtsalt näha seda, kui mul on... No, lihtsalt andke mulle võimalust treenida ja ma tahan näha, kui kaugele ma jõuan. Ma sisimas väga usun, et kui ma saavutan ise enda parima versiooni, et sellega kaasneb ka see, et ma olen maailmas nagu keegi. Aga mis tagab selle, et sa nüüd nagu üle ei pane? Et sa nüüd ei... Selle hooaja, nüüd praegu kõik just kui nagu hästi. Su suusakiirus oli, ma vaatasin seal, tegite seal koondise naiskonnaga, tegite mõlemad seal ühe trahvi näiteks selle esimesel võistlusel, eks. Ja sa panid minutiga suusakiiruses ära. See on ju tegelikult kolossaalne vahe, koondise siis iseselt, kui ma vaatasin. No on, no on, ära, me ei saa tagasi jõudnud olla. Aga mis see nüüd tagab selle, et sa nüüd ei tee seda kolmandat korda? Ei astu kuskile ämbrisse. Aga nii. Ei tea keegi. seda kindlust tunnet ei ole. Ma tõesti üritan olla targem ja mitte kolmandat korda vastu seina peaga joosta ja aru saada sellest piirist, et ööund on vaja, kooliga ei tasu hullu panna, ei tasu siin kõigile, ma ei tea, kõikide juures külas käia asju teha, et ma lihtsalt proovin hoida ennast ja proovin seda seisu hoida ja mitte lollise teha. Ühendab ainult tegelikult suures plaanis sellele spordile. Samas ei saa lolliks minnevad selle asjaga, et kui see nagu, mina on seda meelt, et kui ma hakkangi hullult hoidma ennast ja ikka tuleb mingi pauk, ma ei tea, kukun trepist alla, murran käeluu ja alaluu ära, et nagu siis on ikka see, et nagu kuramus, et ma hoidsin ennast ju ja nüüd on sõike pauk. Elu tuleb elada, ma olen seda meelt ja nagu sport ei ole ainult number üks asi maailmas, olge mausad. Lihtsalt ei. Aga ma teen sellest ikkagist nagu võimalikult palju selleks, et ma selle seisu suudaks säilida. Sama 2014 natukene võib-olla ootamatult tulid. Tegelikult ootamatult. No ikka täitsa ootamatult. Juniorid Euroopa meistriks. Sa ei ole alustatud suusatajana, päris nii olnud murdmaana. Ja mis on tavaline, et mingil hetkel vaadatakse üle, et ma lähen siis tegema laske suuska. See on 2009. Just. Ja siis sa läksid laske suuska, nagu ma olen... Varasemalt kuulnud, et sa tegelikult kartsid see pauk. Sul oli nagu üldse meeldi. Tõnu Pääsuke oli mees, kes aitas paugu hirmust üle. Just. Tema võttis su enda hoole alla ja tema hakkas suga koos minema. Et kuidas see nagu see, kui sa nüüd 2014 vaatad seda lõpuprotokolli, siis neid nimesid, kes täna on juba tegelikult mitu aastat maailma tipus, kellest sa olid seal juunioril klassi sees pool. Need on päris mitu seal. On jah päris mitu, et... Mul endal oli natuke raskes. Ma reaalselt kartsin, et sa ütled 50%. Ma täpselt ei mäletagi, mis nimed seal on, aga või toosi oli kindlasti, seda ma mäletan. Ma arvan, et see on võib-olla süsteemi küsimus, et võib-olla siis muudel riikidel nagu noortele, ma ei tea, mis süsteem neil on osalt öeldes, aga võib-olla siis nad ei panusta nii palju sinna noortesse või nagu ei forseeri selle treeninguga nagu nii meeletult, et kui nad hakkavad nagu lõpuks tugevaid trenne tegema, nad teevad seda võib-olla siis vanemas heas ja siis nagu nii-öelda need, kes avalduvad, need avalduvad kui hiljem. Naiste klassi. Ja sinna lahtsime teid natukene jõuda. Ehk et see üle treenitus, me kuuleme seda tegelikult meie vastu salade tegijatelt. Ju väga palju. Väga palju kuuleme. Ma panin siin üle, ma panin siin üle, ma tegin üle, edasi. Kas meie treen mingis mõttes äkki ei teagi tegelikult, mis moodi tegelikult noort treenida, et ta ei peaks nii-öelda noorte klassis paugutama, vaid et ta paugutaks ikkagi nii-öelda juba täiskasvust. Ma ei ütleks, et siin tegemist võib-olla üle treeninguga on pigem võib-olla see, et treenerit ei, neil on nii suur koormus peal, et ei jõua nagu märgata, mis toimub. Ehk siis minu puhul on ilmselgelt see näide, et kui mu endisel treeneril Tõnu Pääsukesel oli
oli oma 50 õpilast seal lasketiirus, siis ta ilmselgelt ei jõua nagu kõigiga tegeleda ja ta ei näe, mida ma võib-olla seal metsas teen, et kui mul on see motivatsioon ja tuhin peal, siis tal ei ole kontrolli minu üle ja ta ei näe kaua ma seal metsas olen või kui rasket trenni ma teen, ehk siis mina teen oma ajuga asju ja tema ei näe nagu, mis tegelikult toimub. Treening päeviku. Nii-öelda treening kava annab ette tolla, siis Tõnu või täna siis Indrek või sa ise näed? Tõnu andis tolla ajal ette. Aga miks sa seda jäid? Sest et vaata, kui arvad, et oled tugevam ja arvad, et noore nekki ei mõtle ju. Treik alustas tegelikult. Mis need mahud olid? 2014 ütleme, seal suvel tehakse nii-öelda põhi alla ära, eks? Mis su suvised mahud olid? Ma ütlen ausalt sulle, et ma võisin isegi nooremana mahte teha rohkem, kui ma praegu teen. Just. Ja see on ju vale tegelikult. See on absoluutselt vale, sest et ütleme nii, et nagu ma jaotsin oma energiat väga valesti valedesse kohtadesse ja treeneril lihtsalt puudus kontroll selle üle, mida ma tegin. Aga võtame selle suve nüüd, kus sa tegid jälle mahtu, eks ole. Mis sul mahu nüüd see suvi on? Lihtsalt huvitav, et milline on üks raske suudata ettevalmistus suvise lajale uueks soojaks? Nagu porgand poega. Mille see koostab täpselt? Juuli kuus nädal niimoodi. No põhimõtteliselt on asja point see, et sa laad omale mingi kerge mahu alla, suve alguses või siis ettevalmistuse alguses. Ja mida aeg edasi, seda nagu rohkem tekib intensiivsust ja kui võistlus oleb läheneb, siis tekib muutuvad trendid nii-öelda võistlus spetsiifilisemaks. Et ilmselgelt sa pead kogu aeg natukene nagu hoidma seda kiirustreeninguid ja asju üleval, et sul nii-öelda ära ei vajuks see kiiruslik pool, aga... Käib see rohkem nagu jooksu peal või ikkagi rulli peal või kuidas see käib? No ikka, aga teeme kõike. Õnneks on laskesuusatamine selline ala, kus saab väga palju erinevaid meetodeid kasutada. Minul isiklikult meeldib väga joosta, jooksmise pealt kasutada ennast treeninguid asju ja muidugi ruulisuusatamine põhiline. Ja mis me veel võib-olla matkame, teeme imitatsiooni keppidega mäest üles. See imitatsioon on nagu selline natuke amba valu ka, et see kuidagi on nagu nõme ka. Parvud söövad, sääsid söövad, kärpsed lendavad. Ma kujutan ette, et see on päris paha. See on paha, jah. Väga ei meeldi. Kunagi, kui me tegime võib-olla rohkem seda niimoodi intensiivselt treeningutena kasutasime, nüüd me rohkem oleme jooksu põrle läinud, aga siis me tegime imitatsiooni pealt tugevaid trenne ja ma ütleks, et see oli üks top rõvedamaid treeninguid. Ma kujutan väga selgelt seda ette, et see võib täpselt nii olla küll. Kuule, aga jooksmine sul tõepoolest meeldib. Ja suvel nägime siit ka ju kergejõustiku võistlustel. 1500 meetrit 4.36. 38 oli. Okei, 38 oli. Vaatasin, kas ise ka vaatan. Meelega ütlesin praegu valest. 4.38. Ehk kui sa vaatad seda numbrit, see 4.38.500 meetrit. Erki Noole näiteks see vist karjääri parimis. Talaans 2004. 4.26. Erki, ma vabandan. 49%. Põhimõtteliselt ikka päris hea hooga. Erki küll ei olnud 1500 päris hea, ta oli 10 meeste vahe. Ehk et sa 1500 suudad joosta väga hästi. 10 000 ma vaatasin, sa oled ka joogust. 44 pealt tulnud 40, peaaegu 40 peale. 39 lõpp oli, 50 mingi 8 või 39-58 äkki oli siis. Oli, jah. Ja siis viimane kord oli 38 lõpp mingi ka. Eks sa oled tulnud 5 aastaga põhimõtteliselt. Mina vaatasin just, et rahva suur jooks. Ma olen tulnud 5 aastaga 6 minutit talle 10 kilometris. Tegin ära. Päris parast ports. See viimane võistlus oli ka oma, et ooper, et pulli pärast tassime, Indrek vana jooksja siin on ju. Kõva motivaator. Tassime proovida, et prooviks 10 kilometri rekordit joosta ja ta ise uskus, et ma jooksin 37 minuti sisse. Ja kõik need eelnevad jooksud, mis me olime teinud, nii-öelda staadioni peal põhjupoole proovinud, tegime lõike ja asju proovisime. Kõik läved pulsi järgi olin võimeline jooksma 37 sisse, siis nagu minuti sisse. Aga Sindrek oli sul seal vedajaks ka? Ei olnud, ta jooksis oma asja. Ta tegi oma asja. Ta pani oma asja. Aga miks ta sulle vedajaks? Sest ta tahab ka veel sporti nautida ja teha. Okei, nii räägid asja väga huvitav. Ja siis
kuidagi jäi nagu arutamata see, kuidas taktikaliselt võib-olla joosta. No tegelikult ausatelis ma olen täitsa nagu toitu selle koha pealt. Ma vahepeal vastan. Väga jaga seda jooksumaailma. Mul ei ole tossu kollektsiooni. Ma ütlen, et kui ma nüüd spordis panen täiega minema, vaatsin, et jõuan patjuki kannul joosta. Mina tea, et ehkki jõuan lõpuni patjuki kannul joosta. Ja siis 2 kilomeetrit olin tal kannul ja siis hakkas raske. Siis hakkas raske. Aga mis sa jõudsid sa vaadata? Mis su pulsid tegid? Järgult sa jooksnud tol hetkel selle pulsi... Ei, ma olin ikka täiesti üle. Ja ilmselt ma jooksingi ennast nagu totaalselt kinni. Niimoodi, et kuskil 3. kilomeetril mul oli juba nagu valus. 7 oli minna. Ja 4. kilomeetriks ma sain aru, et mul hakkavad jalakrambid tekkima. Ja mul oli...